sponsoriza ukacurindira ngo umunyamerika tuze gusponsoriza Muramvya. George duha kantu basi. Rero ngira banashime integuro y'ibikorwa cyane cyane nk'ibikorwa ko birakumbize intara y'Ibwami ifite amapotentialite arenze urugero. Yes sir. Mbanze gushimira Kumbizi TV irongowe n'uwirongoye yashoboye kuja hamwe na association Muganuro kugira ngo ikigo gikoreke. Ngira mvuge rero nk'umuntu avuga mu ntara kandi abona amapotentialite ari mu ntara mu bijyanye bwa mbere n'intara ingene izwi muri kahise k'igihugu. Aho ndiko mvuga umworosha Keve yavuze ibijyanye n'iby'abakerarugendo tourisme cyane wumva Swahili ni watalii, mu Cyongereza ni tourism sector, ahumva Igifaransa ni secteur touristique. Ni intara ifise ibintu atanga mu bisanga mu Burundi bwose yisangije. Kevin agenda gusabe ikiri hano sa muri Egiputa. Egiputa irafise ikintu giteye ubwoba muri secteur touristique. Yes sir. Hanyuma igituma ndiko ndavuga igisata cy'ingenzi naragiriwe amahirwe naho ndi mu Burundi nagihora mu gisata cy'ingenzi ndakizi muri Office Nationale de Tourisme. Nabaye umuyobozi ndaba umuyobozi mukuru. Jimmy arabizi cyane, urazi ko tumaze kuganira bitari bike Jimmy naho ari muri Novimax aho hari mu gisata cy'ingenzi. Ni ukuvuga nihagira umushoramari agomba kuza mu gisata cy'ingenzi ava muri Egypte cyangwa ahandi hose cyangwa mu Burundi, we tuzora inbox kugira ngo tugipange neza. Thank you sir. Nihondi tuzohana amakuru kugira tubipange n'amasite touristique afise icyo bita attraction iri ordi kombe mu ntara y'Muramvya byose ndabise mashini ntuzuge ikibazo ntumye mashini umutima wanje wose. Yeah. tubipange neza. Yes sir. Igikurikira tugiye muri entrepreneuria ndashimye cyane uriya mwene wacu yagejeje guratemwa ya Lovimax. Sindavuga ko byinshi cyane kubera naje ndayifise ko information zibendaze ko abizi na korora kuvayo bakanda bifise nk'inkuru zitari nke kubona ari directeur d'intérêt nari umuyobozi w'intara mu rurimi rwose n'idukikije igitangwa kubakwa twaguma tuganira na n'umushefu honorable kuvuga na kupromotinga that product. Naweza kuwa pamoja na wenyewe wanaweza kutia hewani hiyo product chai ya Burundi honestly iri kirarimi wa Muramvya Kumbizi. No kuvuga turafite mu potential mission kama intare yacu. Kwa hiyo ndavanga indimi kubera namfuse kuzivanga nawe byaracanga usikuvuga ko tumurongo kugira ngo abanyamuramvya bose bumve ko kuongea lugha tofauti. Yeah. Inamaanisha nini? Unaweza kuwa makini ili uendeleze miradi yako tofauti. Aho. Ndio bwana. Kuvuga turingangira ngo duteze imbere icyayi cyacu kirimwa Muramvya Kumbizi. Hariho n'izindi companies zitegereza icyayi bidasigura yuko nayo tuyisiga inyuma. N'izindi zose ari iteza no kuva byose n'ubutunzi bwacu. Yeah. Ariko bisaba ko twebwe abanyamuramvya twiteza imbere, tugateza imbere na bene wacu, tugateza imbere n'ivyo dukora. Tugiye mu runani mu guhanana amakuru. Yeah. Rero nagira nshimire mwene wacu ari karakora ubuki. Hariho umupfasoni haje imbere avuze ibintu bitandukanye
je naciye ndabishira mu jambo rimwe bita label uriko rakora business ya produit yawe nukuvuga ko akeneye iyindi formation numvise ko ari sinasomye sindaza ubwuki bw'imbuye ndaza kubugura mutavuze ko aza kubugura kugira ngo tukonsome lokale tuzagura uvuye mu Rwanda uvuye tumaze kumva umuvukanyi wacu ariko ahingura ubuki original foko tubugura twe turiko turakangamira umwambiro ariko vijana wetu wanahitaji kutumia asali kokana mwakumvize mwebwe abana bacu barakeneye kurya ubuki asali gusigura abana bacu barakeneye kurya ubuki asali twebwe batama turaswaga umwambiro ubuki uraduza haki abatabizi ubuki uraduza ubwenge ku bana bacu bato mon frère sindiho nagura publicité bikore mutanuko nyene cyo ndakunda umuntu afise innovation uzokenda ko tuza turegerana jewe ndafise ama projet menshi uri n'ubworozi. Don't take yourself like you are the first engineer in our province. Yes. Waika kuingia mkoa mmoja. Inavuze ngo ndumwe agronome you are between others. There are your grand brothers, your grand sisters. Hariho bakuru bavukana bashiki wawe. But tutegeza kuja hamwe kugira ngo twubahe ikintu gikomeye muri ntara yacu. Surtout partage d'informations. Na experience. Ego tukagira n'amayitide hamwe. Washaka na giputa ndamaze kuja kuri ama formation about irrigation. Harya ariko numve. Ni wari bwajeyo. Cyanda kubaza igiti mutana nasorore. Ndaje. Wari twari wikira 20 hajya kuri shoro. Wiga kuri office. Rero nagira shime cyane iki kiganiro gitego ngaha. Nukuvuga umwe wese afise experience yo partage kuri entrepreneuria. Hariho ngaha bataba twubaha batwigishije bakukuruse mugabo umuntu agukuruka kubijanye n'imyaka nagukuruka kubijanye na connaissance and experience. Tuze turahana rero ubumenyi. Nshima cyane mwebwe abajene. Musivirize kuko muri ko mujana na technology za vuba. Yeah. Kuvuga ngo dusubize ku gihe natwe ejo tuzova muri kuba turimo turakozi ba leta abandi bari mu mashira hamwe tuzokavamo mugabo experience dufise tuyishire hamwe na la jeunesse sero la ntuzenya de génération ko zigenda zatandukana. Yeah. Tubicare twubake ikintu urana nk'ahantu duhagaze mu tanga ikintu dukore n'ibintu bikomeye. En fait kuri aka kantu ngene nishuye why twicaye hano ça coûte beaucoup mais kuri marketing ni stratégie nziza. Je nagisoma ibahasha mwapfe gufata amajambo nacembera turi kumwe mwabahungu nimutera urwabo ngaha indani muri iki gikorwa je nabonye ikintu cya strategy marketing. Yes sir. Kuri iki kibanza kuri twebwe association Mugandoro no kuri Kombizi TV. Voilà. Nagize lecture diagonale. Harimo les avantages comparatifs ngaha nyinshi. Yeah. Hajemo n'aba-entrepreneurs privés. Yeah. Rero kugira ngo simvuge menshi icyerekwa ni kwibona ikibone cyumva murakoze. Amashimeshi ibintu ntibiyerere ngaha. Yo bro, ushobora gutora microbus wowe nyene gusorongora abantu bose bariko barakora ibintu by'iterambere mu ntara kugira ngo habe base de données database. Yeah. Burya mu mwenda wacu sinahise ko akora ubukara bunyabuye. Ifo kuri visitive hachako les potentialités zose ziri mu ntara n'abaze kwa tama mu divers secteurs abaze kuyikira kugira ngo umwe wese nk'umujene ariko araheza mu kintu runaka
aronka aho yinjirira nimba ari umuntu afise icyo yufasha muri domaine runaka avuga ati jewe ndafise ubuhinga notanga kandi atarudandaza bwiyemo kugira afashe cyane cyane tuze entrepreneuria twumva la jeunesse twebwe turiko turagenda turi hejuru y'imyaka 50 irenga muga ifoko ivyo twe twaronse muri domaine zitandukanye tubipartaja abajene bato abo tuvukana abana bacu nkuko wewe nakone kuri officier muga n'umusiki kiri kuratanga ubunyene je natangaye kure nakaje kutumwanya natangaye nico gituma exploitons nos potentialités disponibles kugira ngo duteze imbere ibisata bitandukanye intara iri ibintu byinshi ni intara ifite spesialite ishangije kandi mu madomene yose ya murakoze